Khajani bairok, phati chwng tini Jisu nobar kotor thak rimani kokno twi uansuk laiano. Aro pholani chamung tamo phati chwng siring laiano. Chwng saimano, chini Subrai Jisu Khristo nokbar kotor thak riwi mano. Bo nokbarno kok khwnariwi mano. Tamni hinba bo srishtikorta. Bo snamnaisa Kaitor. Bo jotono snamnaisa, bo jotono kok khwnarwi mano. Bo phan gwnang Kaitor, khairokma kupulung tei hamjakma kupulung. O kokthai Bible o tamni record khlaikha? Chini pholao aboni chamung tamo, aboni siringthai tamo phati chwng uansuk laiano. Chwng nugo Mark simani 4ni 35 ni simi swkangwi thanglainai. Tamo swijak tong aro? O salni sarigo Jisu bini sagirokno hai hwnwi sakha, "Himtho, chwng twi bom ayang naro thangano." Chwng saimano, boni sagirokno chini Subrai Jisu Khristo kwbangma kok phiringkha. Kaitorni kokrok phiringkha. Kaitorni kok phiringmani yagulo kwbangma practically hamyano hamrimani, biyadi chajakno hamrimani, mokol pholano hamrimani, kwbangma samung khlaimani yagulo, borokni poitono rakrimani yagulo, borokni poito tori tong na kwrwi amjoknani bagwi chini Probhu Jisu Khristo himtho chwng twi bom ayang naro thangano hwnwi borokno kobok kha. Obo wngkha Galilini twini kokno sao. O Galili par wngwi thangnani kokno sao. Oro chwng saimano je oro chini siringthai kaisa tongo. Chwng tini o chini langmao chwng kaham kaham manwi tongo. Chini samung success wngwi tongo. Chini chamung kaham kaham tongo. Chini mungsa obab kwrwi, biyal kwrwi, chwng bebak manwi tongo. O jorao chwng Kaitorno poito khlai tongo. Abo belai kaham kok. Phiya chini Probhu Jisu naio, norok je bisas khlaimani, norok je poito khlaimani, abo sudu kaham phuru simi de, man phuru simi de ano poito khlai, khlaiya. Bo amjokna bagwi chini poito thik tongna twi khe hamya jorao bo chwng bono poito de khlai bo naio. Chini thwimani jorao, poristiti hamyao, lama mungsa bo nuhuya jorao Jisuno chwng o agini hai poito de khlai tong khlaiya. Bo amjogwi naina bagwi se o sagirokno himdi tho hwnwi twi bom ayang naro thanani bagwi logi sano. 36 o tamsa, hakhe borok lukuno khibi thanglaikha. Jisu achukmani rungo no sagirokbo kasaui kha. Hakhe bono borok bai tlangkha, tei rungrokbo aro tongo. 37 o tamsa, nokbar kotor belai khe sipchaui phaikha, hakhe twi aphal rungo bo phaijagwi tongma bai rungo twi pungwi, twi pungna nai tongkha. Oro chwng nugo. Hothat khe nokbar kotor belai khe sipchai phaikha hinwi sao. Oro chini Probhu Jisu Khristoni porikha. Chini Kaitor naio, je rungo ang kasajak, o rung kunu dino kwlai thangya. Abo hai uansuknai kebo de tong. Ang je jagao tong, abo tei ninangwi thangya. Abo hai poito khlainai kebo de tong. Aboni bisas bisik jora twi karak bo amjogwi naimani. Nobar kotor phaikha, sipsaiwi phaikha, rungo twibo hapkha hinwi sao. Haklai borok o rung klai de thangno belai kirijak laikha, kiligwi de thangno kirijak laikha, karon rungo twi pungwi se tongkha hwnkhe ba borok uanajak laikha. Tamo wngkha 38 o Jisu kobongo bokhorok beraui rung uklogo thuwi tongo. Sagirok bono sochaui hai hinwi sakha, "Hodagra, chwng thwina nai tongmani nwng uanaya diba?" Oro belai kheno uanama singsa. Chini Kaitor Probhu, bo jotto saimano, bo jotto nugo, bo jotto bujio. Hai phano bo siring siring khe kobongo rokoui tongkha. Aboni maneno je Probhu Jisu naimani o sagrirok, borokno ang aswk samung phunukmarok, borokno aswk ang kok charimarok, borok ano tini poito de khlai, ano bisas de khlaisuk, abo bo nai tongmani. Bo thwi tongo hai phano bo joto sio. Bo joto saimano, tamni ba chini Kaitor wngkha joto saimanaisa Kaitor. Bo joto bujio, tini bo swngchar ha gwnangwi 700 koti, 800 koti borok tong hwnkhe, o 800 koti ekta time o je uansuk, o ekta jorao no chini Probhu joto saimano. Tamni ba bo jotoni gyan gwnang Kaitor, bo joto bujio. Hai phano bo aro thuwi tongma swk khe tongmani karon wngkha, boni sagirok bono poito de khlai. Je rungo Jisu Khristo tong, swngchar ha snamnaisa je jagao rokoui tong, o rung kunu dino kiligwi de thangno ba, Probhu abono singmani se, Probhu abono naimani se. Thik omai kheno chini o langmao kwbangma problem phaimano tini o, kwbangma biyal phaimano. Chini nahar thani, chini uansuk thani, chini muchung thani chwng sogwi ya wngwi mano. Chwng tini fail wngwi thang mano kunu jagao. Hoitoba ang mungsa jaga thangna muchungmani thang maliya. Khoroksa bai malaina muchungmani malai maliya wngwi mano. Hoitoba ani nokni kebo kwmai thangwi mano, thwi thangwi mano, accident wngwi thang mano, ruk phai mano, problem phai mano, kwbangma problem chini bwskango bada bipoti phai mano. Tamni ba chwng borok ba, chini thani kulum kasa phainai, chini thani hor wngnai, sal wngnai, tamni ba chwng borok ba. O hamya jorao bo Jisuno chwng poito de khlai tong. Jisu tini phano chwng chino amjogwi naio. Chwng chini cherairok hamya khlai phuru o, nok nukhungni borok hamya khlai phuru o chwng Jisuno poito de khlai tong, Jisu naio. Tani ba Jisu Khristo sao, "Ang je rungo kasai tong, o rung klai de thangno ba," hinwi. Tini o Jisu Khristo mol brum brum chwng bai tongnani kok rikha, chini bwkhao bo tongo hinwi sao. Chwng tini o bujinani bagwi chwng boni rung tini o Jisu se chino tlangwi thangnai. Chini bisingo bo hapjak, chino sabo nosto khlai mannai. Chino sabo kamarwi mannai, sabo horo khiklaiwi mannai chino. Hai phano chwng tini o poito belo, problem phai phuru o, chini langmao watwi nokbar phai phuru o, chwng o watwi nokbarno kirijagwi Jisu chini bisingo tongmano twi chwng poito belo. Aile chwng Jisuno poito khlaima bai se chwng mwthangjak thai. O poito bai se chwng phiyokjak sugo. O poito khlaima bai se chwng mwthangjak sugo. O poitono twi se chwng belo. O poito kisisa chini langmao problem phai khe laino. Chini uansukmani jagao chwng sogwi ya hinkhe no fail wng khe laino. O poitono chwng belwi paio. Tani ba chwng Jisuno poito khlai sukya. Tani ba chini poito belai kebel. Chini poito belai tolao. Jisu Khristo je bwkhao tong, o borokno sabo sokomorwi pai mannai. Jisu Khristo je bisingo tong, o pholano sabo sokomorwi pai mannai. Kebo phano kwrwi. Tini o chini Probhu singwi tongo, norokni poito tamse kisa gaja. Chakri maya wngkha khe ang Kaitorno suriya de tongnai ba? Ang fail wngkha khe ang Kaitorno suriya de tongnai ba? Ani mungsa sik samung chaliya hwnkhe de ang Kaitorno suriya tongnai ba? Jobno chwng nugo, bebak kwmai thangkha. Aphuru bo bo sao, Probhu, kaham simi de nini aroni chwng accept khlaina ba, hamyano bo chwng accept khlaina nang hinwi sao. Bisik se uanama singsa poito, bisik se kwrak poito, bisik se phan gwnang poito boni. Chwng omo hai khe poito khlaina nango. Job hai poito khlaina nango. Kaham phuru bo chwng thik thik khe Jisuno poito khlai thana nangnai. Hamya phuru bo chwng Jisuno poito khlai thana nangnai. Oro ang teisa pori phinai. Jisu kobongo bokhorok beraui rung uklogo thuwi tongo. Sagirok bono sochaui hai hwnwi sakha, "Hodagra, chwng thwina nai tongmani nwng uanaya diba?" Chini Probhu Jisu Khristo chwngno aswk kheno hamjak kha, chwng thwiya twi joto lama khulugwi kwlangwi thangkha. Chwng thwinani nai tongmani no bo boni thwi bai chini sumsokno suchaui mwthangjakma lamao twlangwi thangkha. Bo tamni uanaya wngnai ba? Bo tamni uanaya wngnai? Tini o bo obo hai chini langmao kwbangma problem tubui phaimani tamni tubui phaiba? Probhu naio, norok kaham phuru simi ano poito khlai tongkha, tabuk hamya phuru ano khibiya thang. Chaya phuru ano poito khlai de tong, chini Probhu amjogwi naio chino. Chwng o amjokmungni yakni chwng kwplai wngwi manglak diba? Chwng o amjokmungo success wngwi manglak diba? Chwng bwskango agwi thang manglak diba? Mano. Jisuno poito khlai kha khe bebakno mano. Tamo sa oro 39 o. Jisu bachaui nokbarno hai hwnwi damrok kha, "Siringsa wng di." Hakhe bo twi aphalrokno bo hai hwnwi sakha, "Thaksidi." Nokbar thakha, hakhe kwchang kwchang wng kha. Oro srai srai Jisu Khristo nokbar thakri mano, tani ba bo phan gwnang Kaitor. Jotono srapsani bagwi se o swngcharo tini o nini langmao je nokbar phai tongmani, nini langmao je problem phai tongmani kotorma khe nokbar kotor sipchaui phaikha, twi pungwi tongkha, nwng kilikna nai tongkha, oithoba thwina nai tongkha. Paithak sal tei kunu option kwrwi kha nini, lama kwrwi kha tei nini kha baisukjak ning, saichung susuk ning wngwi mano. Phiya ning o jorao Jisuno khade bera kha. Jisu nini bisingo tongo, nwng abo sai de mansuk kha, nini o room le klai thang glak, nosto wngwi thang glak. Jisu o nini langmao je nobar phaimani, problem phaimani bo loge loge bini thak riwi mano, nwng abono poito de khlaisuk. Jisu naio ano biswas khlaisuknani, bono poito khlaisuknani, boni proti thwibo thangwibo kaham phuru bo hamya phuru bo poito khlaisuknani, abono se Jisu naimani. Phiya tabukni jorao chwng amo hai khlai maya. Chini langmao problem phai kheno chwng Jisuno poknani. Mungsa se wng kha khe Jisuno yasi suro, "Probhu, nini gwnwi se wngo, nwng se fail khlai rio, nwng se ani girlfriend bai chal rio," hwnwi chwng hinlaio. Phiya chwng tini o bo jaga tong, chwng uansukjakya. Mungsa se wng kheno chwng Jisu bai phanangwi paio. Aboni bagwi khajani bayarok, chini Probhu Jisu Khristo chini langmani nobar watwino thak riwi mano. Bo phan gwnang Kaitor, bo maya mungsa kwrwi. 43, Jisu aphuru sagrirokno hai hwnwi saka, "Norok tamo swk aswk kirijak? Tamo swk norok poito kwrwi wng bai?" hwnwi sao. Chwng tini o kirimani chini bangmani, chini success wngnani twi, future o twi, chanani nwngnani twi, girlfriend twi, boyfriend twi, kwbangma kwbangma no twi chwng kirilaijak. Mane manno sode sogwino. Probhu sao, "Norok tamswk poito kisa gaja," hwnwi. Chwng jephuru o chini bwskango twi belai uanao chinta nango, aphuru chwng Kaitorno se sondeho khlai hwnwi sao. Karon chwng Kaitor bai tong kha khe bo chwngno success khlainai hwnwi sao. Chini samung khlaithaino chwng khlai khachigwi thangthai. Phiya Probhu chwngno salsa thik jagao samungo phanagano. Wngwi mano ang police wngna muchungmani ang wngwi manliya. Haiphano Kaitor le chwngno mungsa swk abo sai tei o kahamo thepanani bai uansugwi tongo. Chwng le o jagao no kha bainai. Probhu nwng tamni ano police khlailiya hwnwi kha bainai chwng achugwi tongo. Chwng tini Jisuno twi belai khe udrum udrum wngo. Chini poito tamswk kisa. Chini poito tamswk kisa. Tini o chwng kisa rang puisa biyal wng kheno Jisu nwng chwngno rang riliya hwnwi hino. Problem o khiklai tongkha hwnwi sao, chini poito tamswk kisisa. Nobar watwi kisa phai kheno chwng Jisuno sondeho khlaio. Aile chini Probhu chwng baino tongo, chini ganao no tongo, nai tongo, norok ano bisik poito khlai, norok ano bisik suri, norokni kok bai samung bai thik de tong, nai tongo. Tini kwbangma borok khom khom khe girja thanglaio phailaio. Saka saka naithok naithok, kaham kaham rik chumui phailaio, poito gwnang hai khe, poito gwnang hai khe. Phiya jora jorao langmao nobar watwi phaikha hwnkhe Jisu Khristono twi singo, "O Probhu, nwng ba nukya de? O Probhu, nwng ba saimanya de? Ani langmao tamo wngwi tongkha, nwng ba nukya de?" hwnwi chwng Jisuno sosao. Chini kwthang Kaitor ganao no tongo, bo saimanwi tongo. Bo srapsani bagwi nai tongo. Poito de khlai na khlaiya. Chwng o jorao, o jagao chwng failure wngwi thango, chini poito belai kisisa. Oro tamsa, 41 o. Hakhe borok kirima habwi hai hwnwi salaikha. Hakhe o borok sabo, nokbar bai twirok suda bini kok khnaui ma tongo. O borok sabo, chwng tini phano doubt khlai tongo, Probhu Jisu mane manno bo aswk jora twi. Jisu ani kung chukmano hamrwi de manno ba? Ang nakar sanwi de manno ba? Chwng tini o singlai tolaio. Jisu bepak mano. Swngchar ha snamjak chwng sakangno. Hathairok chengjak chwng sakangno. Bo tongo. Bo everlasting God. Paiphlaiya Kaitor, bo Alpha, Omega, puila tei paithak. Bo jotto sio, jotto saimano, jottoni slai phan gwnang Kaitor bo. Bono nono snamo, bono nono hamjago. Phadi, o poito bai se chwng mwthangjak thai. O poitono twi chwng tamswk sondeho khlai. Poito tongkhe se mwthangjak thai hwnwi sao, Jisuno poito khlaikha khe se chwng mwthangjaknai. Chini pholano horni kundro khiklai glak. Chuknohao tlangwi thangnai. Hinkhe chwng o poitono twi tamswk aswk sondeho khlai. Jisuno ang tamni bagwi khulumnai ba? Jisuno ang tamni bagwi monna ba? Jisuno ang tamni Robibaro thangwi, Sunday-o thangwi ang surinai ba? Ano mwthangkha hwnwi, ani sumsokno sukha hwnwi chakri manna bagwi ya. Chakri manna bagwi ya. Rang puisa manna bagwi ya. O hani bagwi ya Kaitor. O hani bagwi ya. Obo wngkha abo secondary se. Kaitor kok rio, ang norokno mwthangnai hwnwi. Phadi chwng tini o Jisu Khristono hambai rilaiano. Chini poito belya twi khe Nobar watwi phaiphuru o chwng kwrak khe Jisuno khulumwi tongmano twi khe chwng kwrak khe bono khulum laiano. Phadi, ang joto nungwi prathona khlainai. Hallelujah, kwthang Kaitor maya gwnang Apha. Tini o ning nobar watwi thakrimano twi chwng uansuk laikha. Probhu, chini langmao kwbangma watwi nobar phaio. O jorao chini poito belwi thango. Kaitor chwng poito ragwi maya. Kisa kisa wngkheno Probhu nono yasi suro chwng. Khoma khlai di chini chayarok tongkhe. Tei chini poito ragwi mana bagwi Probhu ning hamari khlai di. Ashirbad khlai di. Chaphuru phano, nungphuru phano, kwrwi phuru phano, tongphuru phano, thwi phano thangthun, thangwi phano tongthun. O jorao phano nono poito khlai tongmani ning ashirbad khlai di hinwi mwthangnai Jisu mung bai suri sano. Amen.